Isizathu silapha sidibene ne-students e-King Campus, size apha eZolitsha campus because of izolo sifumene isetyhula ekhutshwe yi-management ethi for utrimester 3 no-semester 2 akuzobakho bursary allowances for NSFAS ezibheka to students. I-Lovedale at the beginning of the year yafumana imali from NSFAS eyi-42 million for unyaka wonke. Now sifumaniseke into yoba ngaba izolo kwavese kwaphuma into ethi akuzobakho mali for trimester 3 no semester 2. Imibuzo sinayo ke ngoku silapha nje sizodibana nezitudents zethu ukwenzele si-reach consensus eyi-1, i-agreement eyi-1. Sicele management isondele kuthi zokusiphendula imibuzo yethu because sinemibuzo, we have questions ngale nto uba ngaba yenzeke njani na, ukwenzele ke ngoku bakwazi uzokusiphendula. Management asikadibani nayo, but then ke apha kwamapolisa afonelwe yi-management to say that asizokwazi ukungena kule campus yaseZolitsha makuvalwe ucango, mavalwe igate. So now ke ngoku sicelela ke amapolisa lana uba ngaba mawayibize i-management ize apha kuthi izokusi-adressa, izokusiphendula ezi questions sinazo. Apha bhuti wam into esiyicelayo into yoba ngaba kwaye i-intervention kapremier nomeya babe kanti bakhona bazokusinceda because kudala sixoxa ne-management ayisiphenduli, isinikeza i-information erongo, ayisincedisi tu. And sisi-students apha kudala sisafarisha apha sijongene nezinto zamatyala, kuthiwa sisaba namatyala esinawo ezikolweni, asikwazi uku-aplaya, asikwazi ukurejistasha esikolweni. Kuthiwa umntu ebenetyala whereas umntu uyazazi uba ebe-funded by NSFAS, phithi kuthiwa imali yakhe iphelile. Also ne-res, i-res yi-1,000 rand ngenyanga. Now i-res ihlala i-10 months ngayo, which is 10,000 le ngonyaka. Sizayithatha phi imali yobhatala eza res eziyana singenazo imali whereas si-funded NSFAS kodwa imali zethu sizifumani. Sine-COVID cases apha esinazo, in particular in King Campus. I-management kudala sithetha ngezo zinto ezo but ayisincedisi tu. Instead amanani e-COVID ayaqhubekeka ngokunyuka. Kwii-residents zethu siyasulelana, eziklasini zethu siyasulelana. Still abenze nix xa siripota. Njeba imali zethu kuthiwa ziphelile, siyasokola ukubhatala oomastandi bethu because i-res zange siyifumane. And on top of that, abanye bethu bakhutshiwe kwindawo abahlala kuzo and abazali bethu abaphangeli for bakwazi accommodate uba basibhatalele i-rent. And then on top of that, kukho abantu abane-COVID cases esikolweni akukafumigeyithwa umzekelo. So kule pandemic kuyo ngoku kuthi sijongene ne-COVID singenamali zibhatala oomastandi kanti sizawufunda kanjani? Sicela uba i-management ikwazi usilwela sikwazi ufumana i-allowances zethu because ngamalungelo ethu lawana. Ukanti ke ndingu-Anathi Kave kwiindaba zeZolitsha Online TV, ndiseZolitsha.